Ratapan. Ratapan bab 1. Betapa sunyinya kota itu, yang dahulu ramai penduduknya. Kini kota itu bagaikan seorang balu, padahal dahulu besar dalam kalangan bangsa. Ratu antara wilayah itu kini menjadi buru paksa. Sedu sedan tangisannya pada malam hari, air matanya meleleh di pipi. Di antara semua kekasihnya, tiada seorang pun yang menghibur dirinya. Semua sahabatnya mengkhianatinya, mereka kini menjadi musuhnya. Yehuda kini dalam pembuangan, karena kesusahan dan perhambaan yang berat. Tinggalnya kini dalam kalangan bangsa, tetapi tidak mendapat ketenteraman. Semua yang mengejarnya berjaya memintasnya di tengah-tengah kesesakannya. Berdukacitalah jalan-jalan menuju Sion, karena tiada seorang pun yang datang menghadiri perayaan. Sunyilah ke semua pintu gerbangnya, para imamnya berkeluh kesah, para perawannya berhibah, dan hatinya sendiri begitu getir. Para lawannya menjadi pemimpin, para musuhnya makmur dan maju, karena Tuhan membuat dia berduka cita atas sebab segala pelanggarannya. Kanak-kanaknya sudah pergi sebagai tawanan di hadapan lawan. Hilanglah daripada putri Sion segala kebesarannya. Para penguasanya bak rusa yang tidak menemukan padang ragut, lantas berjalan tanpa tenaga di hadapan pihak yang mengejarnya. Pada masa kesusahannya dan pengembaraannya, teringatlah Yerusalem akan segala barang berharga yang dimilikinya sejak zaman dahulu. Ketika penduduknya jatuh ke tangan musuh, tiada seorang pun yang membantunya. Para lawannya memandangnya dan mentertawakan kehancurannya. Yerusalem berdosa besar, dan sebab itu menjadi cemar. Semua yang dahulu menghormatinya, kini memandang hina, setelah mereka melihat ketelanjangannya. Berkeluh kesahlah ia, serta memalingkan wajah kerana malu. Kenajisannya melekat pada hujung pakaiannya. Ia tidak memikirkan akibat segala dosanya. Kejatuhannya sangat menggemparkan, tiada seorang pun yang menghiburnya. Ya Tuhan, pandanglah kesusahanku, kerana musuh telah memegahkan diri. Pihak lawan menjangkau tangan, meraup segala barangnya yang berharga. Dilihatnya bangsa-bangsa masuk ke tempat sucinya, padahal engkau melarang mereka memasuki jemaahmu. Seluruh penduduknya berkeluh kesah sambil mencari makanan. Mereka menukar khazanah mereka yang berharga dengan makanan untuk bertahan hidup. Lihatlah ya Tuhan, pandanglah betapa aku terhina. Hai kamu semua yang lalu lalang, tidakkah kamu peduli? Pandanglah dan lihatlah, adakah derita seperti derita yang ditimpakan kepadaku, dibiarkan Tuhan demi mendukakan aku pada waktu kemurkaannya menyala-nyala? Dari tempat tinggi dilepaskannya api masuk ke dalam tulang temulang aku. Dibentangkannya jaring bagi kakiku, dibuatnya aku mundur, dia membuat aku tertegun, lemah sepanjang hari. Terikatlah pelanggaranku menjadi kuk yang dijalin dengan tangannya, lalu dikenakan pada tengkukku, sehingga gugurlah kekuatanku. Tuhan menyerahkan aku ke dalam tangan orang yang tidak dapat kulawan. Tuhan menolak semua orang perkasa yang ada dalam kalanganku. Dikerahkannya pasukan melawan aku untuk membinasakan para pemudaku. Tuhan menginjak-injak para perawan, yaitu putri Yehuda, seperti di tempat pemerasan anggur. Kerana hal-hal inilah aku menangis. Mataku, ya mataku mencucurkan air. Penghibur yang dapat memulihkan jiwaku jauh daripadaku. Anak-anakku binasa kerana musuh telah menang. Sion menjangkau tangan, tetapi tiada sesiapa yang menenangkan hatinya. Bagi Yakub, Tuhan telah menetapkan betapa para jirannya menjadi para lawannya. Yerusalem menjadi sesuatu yang cemar antara mereka itu. Tuhan itulah yang benar.
aku telah menderhaka terhadap firman-Nya. Dengarlah kiranya, wahai segala bangsa, dan lihatlah penderitaanku. Para perawanku dan para pemudaku pergi sebagai tawanan. Aku memanggil para kekasihku, tetapi mereka memperdaya aku. Para imamku dan para tua-tuaku kehilangan nyawa di kota ketika mereka mencari makanan untuk bertahan hidup. Lihatlah ya Tuhan, betapa sesaknya aku. Perutku seperti dipulas-pulas, hatiku digodak-godak di dalam dadaku, karena aku sudah sangat menderhaka. Di luar, pedang membawa hibah, di dalam serasa ada maut. Mereka mendengar keluh kesahku, tetapi tidak sesiapa yang menenangkan hatiku. Semua musuhku mendengar fasal geruku. Girang mereka karena Engkau yang menimpakannya. Datangkanlah hari yang telah Kau maklumkan itu, sehingga mereka menjadi seperti aku. Biarlah segala kejahatan mereka sampai ke hadirat-Mu. Perlakukanlah mereka seperti Engkau memperlakukan aku, sehubungan dengan segala pelanggaranku. Sungguh, keluh kesahku banyak dan hatiku lemah. Ratapan bab 2. Betapa Tuhan menudungi Putri Sion dengan awan dalam kemurkaannya. Dia mencampakkan kemuliaan Israel dari langit ke bumi. Pada waktu dia murka, tempat alas kakinya tidak lagi diingatnya. Tuhan membinasakan semua tempat kediaman Yakub tanpa belas kasihan. Dalam kemurkaannya, dia meruntuhkan kubu-kubu putri Yehuda. Kerajaan berserta para penguasanya diruntuhkan ke tanah dan diaibkannya. Dengan kemurkaan yang menyala-nyala, dia mematahkan segala kekuatan Israel. Dia menarik kembali tangan kanannya di hadapan musuh. Dia membakar Yakub seperti api yang menyala-nyala yang melahap sekelilingnya. Dia melenturkan busurnya seperti seorang musuh, menyiapkan tangan kanannya seperti seorang lawan. Dia melenyapkan semua orang yang menyenangkan hati kita di dalam kemah Putri Sion dan mencurahkan kemurkaannya seperti api. Tuhan menjadi seperti seorang musuh. Dia memusnahkan Israel. Dia membinasakan semua istananya dan meruntuhkan kubu-kubunya. Ratapan dan keluhan putri Yehuda dilipat gandakannya. Dia meranapkan tempat kemah sucinya seperti taman dan memusnahkan tempat pertemuannya. Tuhan membuat hari perayaan dan hari Sabat dilupakan di Sion. Dengan amarah dan kemurkaannya, dia menista dan menolak raja dan imam. Tuhan telah membuang mazbahnya dan membenci tempat sucinya. Tembok puri-purinya diserahkannya ke dalam tangan musuh. Mereka membuat hingar-bingar di dalam bait Tuhan, seperti pada hari perayaan. Tuhan bertekad untuk memusnahkan tembok Putri Sion. Dia merentangkan tali pengukur dan tidak menahan tangannya untuk membinasakan. Dia membuat benteng dan tembok berkabung dan merana bersama-sama. Pintu-pintu gerbangnya terbenam di dalam bumi. Dirobohkannya juga palang-palang pintunya. Raja berserta para penguasanya terbuang antara bangsa-bangsa. Hukum Taurat tidak diajarkan lagi. Bahkan para nabinya tidak lagi menerima wahyu daripada Tuhan. Para tua-tua Putri Sion duduk membisu di tanah. Mereka menghamburkan debu ke atas kepala dan memakai kain perkabungan. Anak-anak dara Yerusalem menundukkan kepala ke tanah. Mataku haus oleh cucuran air mata, perutku seperti dipulas-pulas. Hatiku tertuang ke bumi kerana kehancuran para puteri bangsaku, kerana kanak-kanak dan bayi-bayi yang menyusu, pengsan di tempat-tempat umum kota. Mereka bertanya kepada ibu masing-masing, "Di manakah gandum dan air anggur?" Sebelum mereka pengsan seperti orang yang terluka di tempat-tempat umum kota.
sebelum jiwa mereka melayang di pangkuan ibu mereka. Apakah yang dapat kukatakan kepadamu? Dengan apakah dapat kubandingkan engkau, wahai putri Yerusalem? Dengan apakah aku dapat menyamakan engkau, sehingga aku dapat menenangkan hatimu, wahai perawan putri Sion? Kehancuranmu seluas lautan. Siapakah yang dapat menyembuhkan engkau? Sia-sia dan hampa belaka segala penglihatan yang didapati oleh para nabimu. Mereka tidak menyerlahkan kesalahanmu demi memulihkan keadaanmu, tetapi mereka menyatakan kepadamu pernyataan yang sia-sia dan menyesatkan. Semua orang yang lalu lalang di jalan bertepuk tangan terhadap kamu. Mereka mencemuh dan menggeleng-gelengkan kepala melihat putri Yerusalem. Kata mereka, "Inikah kota yang disebut cantik sempurna, kesukaan seluruh bumi?" Semua musuhmu mengangakkan mulut terhadap engkau. Mereka mencemuh dan menggertakkan gigi sambil berteriak, "Kita telah membinasakannya. Ya, inilah hari yang kita nanti-nantikan. Kita mengalaminya, kita menyaksikannya." Tuhan telah melakukan apa yang dirancangkannya. Dia melaksanakan firman yang ditetapkannya sejak zaman dahulu. Tanpa belas kasihan, Dia menjatuhkan kamu. Dia membuat musuh bergembira atasmu dan mengangkat tinggi tanduk seteru-seterumu. Hati mereka berseru-seru kepada Tuhan, "Wahai tembok putri Sion, biarlah air matamu mengalir seperti sungai siang dan malam. Jangan biarkan dirimu beristirahat. Jangan biarkan bola matamu tenang. Bangunlah, berteriaklah pada malam hari, pada permulaan waktu berjaga malam. Curahkanlah isi hatimu seperti air di hadirat Tuhan. Angkatlah tanganmu kepadanya demi nyawa anak-anakmu yang pengsan karena kelaparan di pangkal setiap lorong. Lihatlah, ya Tuhan, dan pandanglah. Terhadap siapakah engkau pernah berlaku demikian? Haruskah kaum perempuan memakan anak kandung mereka, yaitu bayi-bayi yang dilahirkan sihat sempurna? Haruskah imam dan nabi dibunuh di tempat suci Tuhan? Orang muda dan orang tua terkapar di jalan berdebu. Para perawanku dan para pemudaku tertewas oleh pedang. Engkau mencabut nyawa mereka pada waktu engkau murka. Engkau membinasakan mereka tanpa belas ihsan. Seolah-olah pada hari raya engkau menghadapkan aku kepada kegentaran dari semua arah. Pada waktu Tuhan murka, tiada seorang pun yang terselamat atau tertinggal. Mereka yang kuasuh dan kubesarkan dikorbankan oleh musuhku.